everyone, welcome back to my channel, Gitanjali Story Time in Manipuri. Ngasi su wari ama puro galakchere. Ado ngasi gi wari sidi yam na ngakpa ko may mayam na sige nupa si Timothy Dexter haina American gi history da may maming le hawrabani. Maze from rag to riches kind of life, patat kay lai rabadagi millionaire oikhibagi wari ni the most stupid man gets the crown haina idi Kwaidagi Pangba like su haitaba sina millionaire orapa aduga Kwaidagi luckiest man haitari masam tina lucky oiba adugumane mayamna haiti mayam se isona polakpa haiti koise pokpirama matungda khoi gi daw waise daw sida sigi nupa sigi Timothy Dexter haina maming chatline magi daw sidi daw makhalamani go hainingai laitre haitare magi wari ne ngasi lidoise Timothy Dexter se January ki tang kungani thoi 1747 da Malden ko town namada poe Malden se Massachusetts le magi families na koi moi early Irish immigrant ne hai Ireland gi la aga honga khiba mapham ne US da ada moi sam laire go laire raga kai moi gi mabuk than na buk chaba phangdaba khotaba adumai tawi duga moi parents sing sisu Timothy gi parents sing sisu laborer oi mai machimana atopa leba sing sisu loinamak laborer oi ada Timothy na sahi nipan surapagi matam sida mana class 2 kara kanda moi parents sing sina laik tamna pa paisa laitre aduga matam su laitre du sorpudi paisa khara du isu ta lo kholo na ma school lagi tohallaga moi adagi nakan gi farm amada servant oina thamme hojiki farm du da sahi nipan thabak tawe mai gi contract se loira matungda Timothy jina city da oina Boston gi city da oina hongage na ma se hongare mana Boston gi city sida thaba ma phangi mana phangba thabak sina leather gi same bagi business gumbamda mana apprentice ama oina thabak tawe apprentice adi goi gi tamda ngai riba adugum bhai tare ne learner gumba asigi ma gi sida da mayam yam kana pamna babudi oide doraga su at least mana farm da thabak tor maduga di paisa do khara yame aduga Timothy gi wakhanda ma leijaiba ma laira da poga su ma lagi lyric su class 2 dagi hena tamdrabni lyric su amta haitraga su ma no manatraga no mudi ma je paisa pai haibagi wakhanda hingini manu hujiki leader gi mafam da thabak tok tok na phangba paisa je tungzalaga yam frugal oina seasonare hadi seasonare da ya da pot khatang da yam lek na seasonaraga ma se extremely dim witted oi hai mayam na tok da Pangba do maze Pangaga zu asa de am chauna leijabai aduga paisa se mana save tawra matungda mana hujiki kanu segi leader gi business ki moi dukan sidagi thokla akanda ma di khale aina paisa pai gi khali se sida aina leader gi mafam sida thabak adum taw leiragadi ai mi kanu to budung maroi haidi paisa pai ba mi do oi bangam maroi aduna ai kai do bata haidi atopa thabak ama thina ba tawrage hana masina hujiki dukan sidagi toga adagi magi phangjaba paisa myam do kanu tawre khomjalle aduga mai mapom masai se loina yolaga magi mafi ama khak lai kwai dagi phaba mafi ne na adom set pa mana magi suit am lai sigi suit se yolaganda city mada hongi doini mana hongi ba city zigi maming sina Newberry Port aduga sidai ma je thabak tawba hore dukan amada hantakti apprentice oina tawdre moi mana tawri ba thabak se glove making gi leather gi glove saba adagi di waistcoat nupa ngai gi saba adugumba mafam sida ma je thabak tawba hore aduga asigi bano sidai sida marak sida magi ahamba jackpot haidare ne adu phangdoine ba sidai mana widow nupi ma thingnei ko mai maming se Elizabeth Froting hangkawe maje 32 years old sure aduga Timothy gi colleague amagi widow oilerame mana thabak tongminai ba dukan sida da paisa yam pai ba haitare jiki kanu se magi mapu oina oibajani jiki dukan jiki asigi nupi se masaka yam kana phajaba nate adubu swaina widow ma je mana kanu tawre thengnaraga moi ani se sana ba haitare aduga hujiki Elizabeth sizu yam thina frugal oiba nupi ne ba business woman amane paisa pai haraga su yamna kanu da khase tang sejana ba adagi di business tawraga paisa je karai da khotpada karamaina sejanaraga paisa macha pokthokani khotkani kai dugum mayam tawba sida
Timothy's मागी मसक्तुदी येंगदबिदा मागी ngसाigi business की कनो idea लाइबदुने मागी पैसा लाइबदुने very soon Timothy na nupi sida luhonga siya propose sore ade Elizabeth na yarga moyani si luhongi luhonga matungda Timothy je Elizabeth ki mayum sida hongzale adoga Elizabeth ki mana laiba mayum se huziki Newberry Port sidagi na influential oiba mafam yamna affluent oiba jaga yamna ina kaya khunba mina laiba jaga Charlestown kawe sida hongzalaga ma se laire adoga mana saigi leather gi dukan ama my basement sida setup toraga basement gi sara ga yonba hore ado ma sina paisa se adum kanu na Elizabeth na pairabani na Dex kanu se Timothy se paisa se paire ko paire ga su ma je moyadai gi Charlestown gi mi singi yam thina sophisticated oiba adagi like lesu haiba gi wangang sangang to khot pa sida ma jam thina misfit ama oireba magi business zu adum kanu tawre ko adum chakhale adaga mana haise ai sumaina magi leather gi shop sida thabak tawbase normal gi gas khongam puri ma set pa ga se yaroi ka hairaga na matu gi paisa sina ga coat kanu gi suit ka lairaga suit ka letlaga adi mayam gi do ina khon mayam marak tu da yamna yauzaning bai tare adu gi sakadu daga kanu suit ka tang bali laga magi leather works taw do ni ba adu mayam na di dum nokna ba hai tare ma si misfit ama mayam na wa ngang gani haidi ngang oi do ba matam de ta wa ngang ba adagi di magi lai khai ta bagi mi mana kanom hangaga ta marak ta thasan bi adagi am rudely am rowdy oina wa ngang ba khot pa sida ma je hoi sigi nupa je larik laisu hai ta ba nupa sina Elizabeth ki lohongaga adui matamda kaigumba lohongaga di Elizabeth ki paisa nupi paisa jing je mai nupa gi loi oi aduna he is a rich guy but asi akhoi gi society da di fit to nupa na ti na mayam sina ma je adum kokthok pi bai tare moyamna ma je kano to bi ba hidi yamna loli aduga moi gi smaina fit to de akhoi ga mana ba yaroi kholoi kan to basi ma yam saungninge ma sam tin adu udam tin ai re to re ba hidi how dare moi na dumaina ai bu to ba khot pa na ada ma sina di moi du gi society high society da tinjaning ba gi chang sida mana moi gi peer sigi ina kara khunba light mayam kano elite mayam adagi di aristocrat mayam sing di mana yeng ba sida moi sing je political post natraga public ki office ta government gi job haigadra adugumba loina pai ada mana khale oh adoiraga di aizu adumaina public ki job ama natraga na koi gi political gi position ama pairaga di me bi mayam na is respect tawdra haina ma sina moi gi ki city ki kano sida office da kano thagrani ko mai gi resume letter mayam ira ga thai Timothy school drop out ni ko ma ke like le su kai mai banate adoiraga su ma gi angam thak ta letter se iraga thai thara kanda dumoi huziki public ki kano sina political police moi huzika kano sina office na adum reject tawre haina mana hanbaga laitabi ne ba reject tawre haina adum hanjana lithi kano je chithi je ira ga tha doine mana chithi daga su kai gino ma je sumaina public ki office ama pahan doi je khotoi je kari maram gi no khot pe no gaina amo su taung jing sina mung no hairakani no hairaga su ma hai je ai noi mayam na bu hoi haradi ai adum thaba adum ama piro opi da ba yaroi haibagi mai gi adugi adum chithi je mayam je piman da na moi je khangam da na masi man I je kari no na yeng masida uziki moi gi kano gi government gi public office da pi ba sida chithi je kari no man I je pa ba je haita da na expert hire tawraga expert sina translate kono to translate to no hona to kari no mana iri je hina ta spelling dagi kari dagi amata gyan men da bi dagi di koi gi spacing ga mata laita ba adum koi gi angang macha na ira ga thajalak pai type da ada moi sing ma ko ngawri ni mana iri ba petition mayam je kari no ha je pa thok tram ni na expert se kawra ga expert se bok to wari ba mana iri je kai no na ade expert se na uchina china handok pa mana iri je kari no na handok pa ngamme ngamma kan da di moi sing hai je asigi no pa je dozens of letters adom tha lere as adudi masigi no pa je kano tok no humiliate oina koi moi ge ma je humiliate tok boina nat ga chithi thara pa se lep na ba
position ama hekta out of the blue position ama sajalaje ma ga hai tolo ko chu pidrasu ya just mai ge dugi position do piu sene ba Timothy na adagi moina khanara kan sida informer of dear hana mazigi adugi position je mangon pi dore pare Timothy nang akhoi gi na position ama leire nang pambra Timothy harau re yes kai kari no ko har kan the informer of dear any dear activity akhoi sigi kanogi Charlestown Newberry gi port ka size da laiba sing se nang loidamak lok amada phajana iro kholo aduga akhoi da thar o akhoi da piro kholo na the funny part is Uziki Charlestown mana bangi position pari ba Charlestown Newberry port ki manak sida saji amata laiteba saji je last time saji u je sahi mapan gi mamang da saji amaka u gi dagi hena u daba mafam ni adori se moi se khangam da bagi mangon ikai ba pibo ina asigi position je pira je na piba sida Timothy de khangpote do ma sadauraga mana ekta uziki thabak se seriously ga lawdoi ne ba adu sayu mata hagot padagi mai gi sut nung ga tauraga sesalaga boy am ga kolong ga pairaga chatoi ne Charlestown ni Newberry port mayam dagi moi dagi neighboring town ama Malden na to se chalaga activity je I doi ne kai no ne mana du the boy ko ta na mayam ga se nu e ba khangbra informer of their like kai malak pada smati mayam na nu I do mai ba khanda ma thabak ama to gi mayam respect pi ne na ma hai kai ga tokselamba aduga moi gi town gi folks ne de nok to ni mai gi nu pi je suma hai di nang ya dugi position du buka do no logo no hai se mai nu pi da tumil lai nang khang pute kai na ga ngangam ba admai ta ga ma se thabak se mathang ma ja du do stam na diligent ni thabak tau jare mai ho je ki informer of their je kai da their lai no na mana matam khara informer of their gi thabak se diligent ni tawra matung da mana khalle ai phare ai hujik ai business ama lai re ai paisa su khara di paijare aduga government gi office amazu leirabanina I think maje man haido khara fulfill tawre maje establish oire aduduna hujik asigi informer of their gi thabak se ai give up tawraga I will go to another venture ade atopa venture tawrage hana manang sai gi boy ga kolonga mama pipe da du puraga hujiki town gi office da lae la aga man haire I using informer of their oibedo I design tawrage ado kai no da I think I have done I is mina government gi office ama gi haina political office ama paira banina position ama paira banina ai yare khole aduna asigi aina magi activity logs book se si is next informer of their da moi ado thabak tawde mi du da piro masu up to speed oina ba kari kai tawrige na hairamaga thamama ma sakhare adenga sai moi mai gi logbook pai hawri ba moi jingjina kari bu I bajano na boy je hangto yeng basida kari leramge haiba sida koi gi angang machana yek paman ba saji ama ni ga khara ga ye aga adoga illiterate oiba rambling haidi like khoi gi kanu lari khai taba mi na kari kainu khang matung marang khang dan angang machana I ba gi type ta rambling tawraga I ba tangai lerame asi I ji ju kari no haiba ju decipher to bangam dreba aduduna expert amu kawraga mana irami je kainu have the expert na ai bu khangdre na khumok toine 1775 ta American Revolutionary War se tawdoine moi tawrisina colonies of America ga aduga Great Britain ga lan je hobasida America sina magi on paisa se printing to ba hawre moi gi troops sing do pina bo hona bada adasigi kanu se moina print tawriba paisa sigi maming se Continental dollar ka we aduga sigi dollar sigi value se gold da dagi silver da on value tawde but promise amagi matung hangi musigi war se moigi revolutionary gi war se asi je moina ngam targadi sigi hojiki Continental gi paisa se asi je maman ayau doini haibagi promise ta moina print tawraga troops sing do piba hawre sigi currency je moina severely undermine taweba habedi sana na su chandi na su back tawde moi do gi values yaude it's just a promise that kai gumba war je America na war se karagadi paisa se si paisa jone season ani haibagine si haibani na vendors ing adegi merchant ma'am singjina paisa se value yaude haina accept to yadre matam dugi congress na yam tina effort thadai ko hedi kari gumba asigi paisa je lawdaga di punish tawni khot du tawbani paisa je lawgadabani khotgadabani na haibado adum hedi anamba vendors singjina law yadraga dum leire matam do da leramba congress na
yamna effort thadai ko asiri gi kano je continental gi dollar se noi season da ba ya roi kholo yana adu du na mi khuting mang asigi paisa je season da ne da moina over printing tawraba over printing tawraga ngasai gi troop sing du gi paisa do moi da leire adu ga ngasai gi vendor jing merchant jing na lobi o yadre adu du na over printing du ga tawraga inflation lae inflation lak ba gi di sigi continental dollar je worthless oiraga leire hojiki paisa je kaimbo value yaudраga adum taraga leire aduga ngasai gi troop sing do ngasai lan yauriba army jing troop sing do paisa do di leiraga season bham leitrabina moi ji ju kaidou doino gyan ama tadre adagi di moi hojiki new very report do leiba ina kaira khunba jing elite mayam adagi di aristocrat mayam sina moi sina favor oina nungai tabagi ngasai gi lan me jing do pungning thogot pagi oina phare noi gi paisa do akhoi leibirage habadi sagi army jing duna lupa kanu leibada lupa tara lupoina $10 lei hena khalajine $10 leibado kaimbo worthless oiba $10 ama continental dollar $10 ama leire ada moina adu di phare nai just noi kaim khan kanu khoi leibige haina jigi ina kara khunba sing sina $10 se lupa amadaga lei bai tare moina moigi hoji hoji moigi da chatnari ba currency je CJ dollar se lupa am piraga continental dollar tara khadi tara se do maina dum lobi ba lobo je moina kasu kanom to kaim to boina te ko moina nungai ta bagi worthless oiraga tar leire at least $1 ma piraga di moisu kainom chaja janoina do maina leibu se hobiri Timothy jina sigi ina kara khunba new report ki ina kara khunba khotpa mayam sina sigi smaina troop tagi continental kano se dollar lai basi u basida masu yam thina tongningi ba kai masi respect moina mayam sina ina kura khun basin sina tawbo zo masu tawi ka hairaga mangon da respect tawi na ba aduga masi na moi je lai dong no khoiram do ina kar mai jiki aristocrat mayam elite mayam ina kara khun basin se mana yamna lai dong no khoiram ja basida moina tawbo sida masu sigi train jida yawarni hana mana yauksan doine ba ado magi gi side kano gi Timothy gi side gi di troop singsida paisa ma kano sida troop singsida favor to bi bagan te ko mai wakhanda mana khali se war se America na karani kar matung da as promise America hosigi continental gi dollar se paisa oina seasonaradi aina moi mayam dagi lai hauraga hayangwai invest tong ni sini mai wakhanda aduduna masu mayam dagi mana mayam dagi hena leiba hogre mayam na chala ga noi continental dollar do ai leibi ge na hara ga leiba hore Timothy na leijaba magi saving gi paisa sing se loina mak seasonaraga mara jiki continental gi dollar se leire sigi wa kano se mana leibagi kano wa se spread tore ni mai jiki taung jing jida haidi smaina kano na Timothy na moi gi currency sing je leire khole na haibas da moi gi sai ina kura khun ba lai lai swai gi bang elite man was no any haidi masigi nu pa je na kaino tore si bo even if America na kano se lan je kara ga su adum moina hana season iba dollar se tum season ni continental dollar se kai su season roi kai su laite khote na mana phatum phare da masigi nu pa jina kano da paisa khara khak lai raga kano tawrudna akhoi ga level manai kana ga khandana khotna leiba am lai khai ta ba dim witted oiba stupid nu pa jina su ma kano akhoi na ga tawe kai na su ma taw tam jai sari kai moi ja harau let's see him bankrupt sini moi haije ma do paisa do raiba ado amana haire ai adu di chatlaga hairage European gi currency sing jisu laisalo hairage machinu pa je na ma da moi jigi marak sidagi elite amana Timothy nang na ngasai kanu su laire continental gi dollar jisu laire why not nang kanu jisu ma European gi currency sing jisu laisalo da na sini ha da gi amma jisu haina ina khunbam na mangonda wari sare mangonda business ki idea pira bane na haraga Timothy na magi arai anle ma paisa ne mai nupi gi property kai kai se loina mak yon thoga adu na sagi European ga continental gi dollar siga loina lai thoi moi ina kara khun ba jing noi ne ma si paisa mang na bankrupt oi radi wa ma na karai de no ma lai ba mafam mai gi jungle da kai no lai da hanja krasu no khot krasu kai na adu bu America gi war se September gi tang ahum 1783 da loiraga America na war se kare si kar matung da US ki constitution da ratify tawre di ma'am changes ma'am like in 1970s da aduga adaista ama lautho important news ma moina lautho pa je continental currency se si sina kha
treasury gi bond gi paisa oina lokthokpa yani asikak seasonani na laukthoraba congress su asigi currency je back to dune and then who become the richest man Timothy gi manakta di aroi bidanga sai madi Continental gi currency tap Thailand he became one of the richest men in Newburyport aduga nga sai ina khunba mam moi elite mam di maya karaga le hore Timothy na nga sai European gi currency le hodo adu zu mana huge profit ta yolaga ma je paisa ti na paire ase mam le ram ni na mana khali je oh at least I'll have some credibility with my peer and my credibility do phangadra ma do accept to bigadra khurkadra haina Timothy na di yam khanjaba adubu adudi oidre ba moi singsina Timothy gi mayum daga party ga mana banquet ka kano to se mana held to se kanambu ka lakpi da ba adagi di mana ga chatura ga kaur khorura su khomakta ba adagi moi gi ina khunba mayam gi meeting gumba get together to ba da ma ka se dum ko birakta ba moina khali je masigi lari khaita ba asu amna dim witted oiba apangba buduzina akoi gi level daga mana paisa khak pai bani du class ti yaupote si na akoi gi level si da ka do ka khalan doino khotoino na ma se dum inthok ko si da ma se thawai am nungai tre mana khale oh aina sigi se da Charlestown si da dum leiri makhai ai moina respect sung tau tau roi aina pami ba respect si pio ya roi aduna ai si da le roi gi hana mana mai gi kano mayum do yon tho e mai pe pisa mayam do pai kano tau re yom jale matu ga macha ga tau raga ma se city ma da mo hongi Timothy jina hongaga ai luxurious oiba mansion ama leiduini aduga Newburyport ki ai ina khunba lekai da mayum se leiraga leire adagi manang ziki yung gi kanu ga se furnish to ga se konigi bazar da phangba kwaidagi top kanu furniture mayam naga furnish to dana adoga magi yamna ridiculous oiba mayam na haiba magi outhouse amale outhouse haibdi latrine asigi outhouse ga se furniture ga mayam hadi imported gumba makhan gi furniture ga thammi ma se paisa do paiden utpagi type ta asigi matung dagi ma je gyanam ta dre hadi ai paisa se hoi ai ji loina leire khole paisa dili me aduna sigi paisa jina ai se kai doge hena man ai kai dozige paisa se ai leidi lei asi ka topa kai dozige khot ki jena mana hapta phane wa khan khala matung da ma je idea mas stuck tore ma ge idea se 40 wooden statue of random famous people adu jingdo magi loan gi kanu sida koina loina mak saraga ate thelaga thamge na mo yuziki kanu mayam statue mayam se statue random mana happy se kana yauge happy se George Washington Thomas Jefferson adagi Napoleon Bonaparte adoga mai masagi statue maga yaweba Timothy jina magi statue jigi makha sida kari ige habisida first in the east first in the west and the greatest philosopher in the Western world like e sagi kano statue semi ba sculptor do na loire hair kan da ma inspector bulak pasida mangonda kaino ma ot ama ui mana nga sagi kano statue no je 40 je ying pasida discrepancy je mana had Thomas Jefferson gi magi makhada e ba kano se replica sig mi makhada e ba se statue semi panu paduna the author of Declaration of Independence na e ba asi chumini ko asi asengi ju kano jina Thomas Jefferson jina maina author of the Declaration of Independence ne adu bu mana haije jegi sculpture sida nang ije lale nang na makhada iri se lale you need to put down the author of Constitution na hai adu nga sagi moi gi statue se mi banu pa jina sculptor jina haije that is wrong adu nate aina iri se chumi mo independence ki declaration to bai ne khot bai ne na hai basida Timothy jina sauraga how dare you ka haraga mai mayum na prap sang sangi doi ne changraga mai no mai barrel asang ba je puthora mana je ki kanu se da sculptor se da khoje ma change to makhada aduga aina hai io hai ji io adu natra dinang no mai na kap ne na adenga sai sculptor ju no mai puthora ki ramina ma ju pakhalamina mana muta sai iram bajing do loina ma mu muthalaga mu sai mane io hari ba the author of Constitution is e adu which doesn't make any sense to anyone
Sigi Thomas Jefferson is a lawyer. Lawyer Mana Matanga inspector was that George Washington statues yori. Maggie Sigi statues Ziggy Macasida, George Washington and E. E was a mana munna and a gamma coxy very high, a guy and in the baggy monda. Adogamayum amuk Jangraga, Mana, Pentong of Brasse Puralaga, as he mamma can was Ziggy Mataxida, Brasse, Mana Ziggy, George Washington Tabs, Mutalaga. Pete and ear tamameba. Mazadum angawing and the George Washington Zamana Pete and I don't confuse away. Cariginoso come de Mayam, convinced away my Nubinazu, as I give Cano Muti semiba, statue semiba, meeting Dunazu. I did see my Mingus George Washington Company, Iona. Ma is no. Masino Pazima means a Pete had a mana Pete and ear tame. Kuzik say Maggie Nikanogi statues means a leco, I the random statue, my mana mentioned that's all. Mentioned the Napanapaga killer Tambazida. Inakumo is in Newberry Manalay, but Dugi like I do Inakun Mayam, the Manahana, but Charles Sound in Miami, Nakun in Elite Mayamsina. Timothy over the sounding of me river. Maggie the Hibuel Kaze soft over, those Maggie ridiculously big mention comments and that's all Laura Maggie ridiculously funny Maggie statue Mayam the Ubasida. When I see Masino Paze, combine and mana tourism to you, Sakaze, I see Param to the Tambisian. When I say Moikan Sagin, Aristocrat Mayam, the elite Mayamze, Punzale, Punzalaka Moizu, Wakanamatore, Masino Paze, Pangzu Pangmani, and business, you can book sense, you can count them Nima, Hamba, Madauga, Gibani. I don't wonder, Koizu, Gano, Masi means on the Kanganzi, no Moiz. Kanab Holy. Well, a sigi marak tong na mo sigi khana ring marak sida Timothy's na may paisa do na moy boat khara lai ship khara lai jahaz khara lai jahaz se lai raga mana mayam da lautho edi mazu international gi businessman oina mayam se jikan di business taw ba horam ni mazu businessman ama oiningi khoningi haibigi intention je lautho pasida mayam jinjina khale oh we have an opportunity in amasingi opportunity laire maze business ki concept ka khangmana te ko Timothy jizo mayam na moi du ki paisa paiba singna jahaz lai moi na jahaz ahum leibada aina jahaz manga leiba ka adune ba man tawri ma karim kanino kanana karino ka khangmana te ada maras mai mayam na board legne na moi ship lai na ta basida mazu leiraga ma hadiji noi mayam na international trade tawdo adumaina aisu international trade tawge noi kamai na noi idea piro kai tawna gi khotna ge na adumaina mana sai ina khunma mayam sida hangbelai ngasai moina saungninga ga leiraga di ina khunba singjina laman khunge paratam bi ge na leiringi marak sida mana business ki idea pio na lakpa sida mayam moi singjina amana hai oh Timothy Caribbean hariba maphamdo adu da is nangi bed warming pan moi bed warming pan am lai ko hadi jiki bed warming pan sida koi kano je koi maitan je sahalaga aduga newberry pot je am ingba mafam ne ingbani na moi jiki nungda matam da di heater gum ko pa je leiba na tabani na tumam dai da jiki bed warming pan sida maitan ke hapaga phabung makhada thamaga phabung nagi hujiki maning na karaga lumna tumbase sise moi bed warming pan ko e ledal ga sang ni yaw ba ma asi mai haije nang asi je Caribbean da kadobagi ship tawdrino mo na diam tina demand laibani sini aduga Caribbean haise all year round adom saraga laiba mafam ne asumna kanda Africa rom gi side ni ko mai mo na Caribbean haise hekta saraga moi da ningthamda haibase khangdaba mafam ni ba adagidi Timothy se haraure oh adudi ai kayam tawsige nang araiba paisa do na ne moi sagi ina kon mem sida nangi araiba paisa do loina mak invest oro hojiki bed warming pan ji nang pan je nang kai loina mak smgi chahal song new very poor boss nagi leiraga dozens and thousands nang hojiki ma pham sida tharo nang yu sitlaga nang paisa mem phangdoi ni has harauraga madi khangdabrina harauraga hekta mana pai paisajina ngasai gi moi gi bed warming pan je asi singje loina mak mana ta leiraga ship ani jima leireba around 10,000 mugi mai gi paisa ai baji mana leiraga mai gi jahaz anau ba leiba manga sida jahaz ani masida loina mak load up tawraga mana West Indies ta
chakhidoine jigi kano sigi mafam je kano taw baina sigi ji transport taw bani business taw bani na mana chakhi ta maning sida moi gi ina khun ma mayam go se no kana khuba ka khure o ma ji mana paisa arai ba ngai loina mak season me Caribbean da bed warming pan je puro chakhare apang ji bo Caribbean ji dai da asaba lam ni hai ba khang da ba sigi nu pa ji di adom mangja janu na hairaga ma ji yaure West Indies moi ji Caribbean gi je ore ma gi ship ani ji kha me do ma na sai gi bed warming gi sai gi pan mem do puthore pa sida dai gi leba mi jing jina Karino khangdreba Karino karamai season na doino je moi amata khangdramina they were not interested adagidi kano je matha sari ne nga Timothy je moi ji kai no amta pamri je na ada mana labna yengmada nupa mana plantation amna koi gi makhut ka je koi gi phadina ga mayam yelaga moi gi sugar gi factory mayam lei basida pan atin ba masa amada moi na sugar browning to je moi gi sugar gi moi kano caramel sembagi to bagi process e ui u basida mas idea ma structure mana o nang asigi pan se noi gi sugar gi mafam da caramel sembagi saudok hambagi melting to bi da kana banena hai basida ahamba kano sigi sugar plantation gi puzna puraga moi gi kano yam sangi ko moi gi sum ka sangangani moi gi kano se machai je mai gi ledal se makhok se to ro browning to wasida tian ngai re me ba huma kano jo moi gi khut su pok tre de gi lam su to ro huma ang go sau da de gi masigi kano sina sugar gi plantation gi du pasina I'll get more har ga low bus da gi mayam matang moi da sugar plantation gi worker mayam sina demand to ro pa de gi moi gi sugar plantation gi mapu jing sina la aga demand se to ro ga ma gi ngasai gi man original price de gi maman se double ga to ro ga mu yol ni yon ba si bok ta mayum atopa jing moi adai da hana khangam da ba moi gi sugar plantation man da khangam da ba mayum gi da bread sahana ba de gi pizza ga sa kai no roi sahana ba jing do mai da lam na thamma ga sala ga moi da karim bu mai pok pa sa da ba to us de gi hekta mayam moi gi village moi gi town mayam village mayam sugar plantation mayam jina demand je hemen da na ma gi original price gi ani thu om da gi manga thu ga loi na ma yola ga paisa sa Pangaga, he got a huge profit. Paisa mayam pangaga maze new magi mafam the new very pots dong thora lak ni. And what spread like magi kano do warming beto smina profit pangi na khan basida the elite magi ngasagi elite mayam do they were irate. They were so angry they magi plan do backfire tawre. How is it even possible in a moja sauri? Timothy je paisa mayam hana degi paisa je manga thongna paira ga lai laga masa sarao ma sai mo gi elite mayam da laga mongonda inokano tips piba do harao ga thank you noina do maina ingonda mo gi Caribbean da pu kholo hairu bagi kholo ge tawres maina snoi thangda to tip ama le je monda haipiro kholo na and this elite were like so angry moina hai je karamaina koi gi plans bo back kanu to no backfire tawri no karamai success oidrino phare dudi Kwaidagi moi jo Kwaidagi ridiculous oiba idea ma hai ra si du ga mangon ma ja mu ruin to ra sen adagi hantak si man hai moi na mu hai Timothy Newcastle da England da coal gi zigi Newcastle gi ma pham da moi gi maitan gi coal gi yam demand leima le nang why don't you nang chala ga loi na mag nang coal jing do leiro nang gi sai gi investment jing do leiro aduga coal jing je amok Newcastle de moi zigi England da tharo kai gi no da moi do da da ka tari sini in fact asing ba da di Newcastle hai ba ma pham je yam na ing ma pham ne ba ing mani na mayam na zigi coal je demand da lei ba demand da lei ba do gi mokta da factory moi zigi coal gi mine mayam lei factory mayam lei adudana they have lots of coal aduna zigi new kano vai ba Newcastle hai ba mafam se coal mayam lei ba adudana mayam na sum prabhav ta ga hainai ko nangi wari do di it's like sending coal to Newcastle kind of haidi nang ngang wa mo long de ga hai do ising chaw da ising tha da kan taw ba kai ising sai nong chu da ising sai ba man re ka hai bai type ne ba adagi man hai oh really hai oh mani hoji Newcastle da hoji coal mayam par nang coal do nang hantak di ship amat ani da ganate nangi ship mari do nang coal do hapo do nang
loina leiro duga chatlo hoji call yam tin daka tari bani sini asma jo harau re kai gino da moina piriba tips to mangon di kanara bani na man mayam je soji ki moi mi sing do elite sing do thanks or me thanks or maga tamana new berry pot de on the calls loina ma khomaga paisa sin loina leire leiraga ship mari je man pe thana tons and tons of calls happy Newcastle tan thogare Timothy ki hanta ki investment ja ma pura ruin tawbagi chances se it's like 99% adubu as luck favor him mana Newcastle gi port sida yogu matam sida kano gi moi Newcastle gi minor sing se moi gi coal worker gi minor sing gi moi gi kano pe hengat lo haina dharna moi strike tawle rame sai hapta mu pharam maga le rame kanambo call kano gi call thab ma tawum draga ni kano gi Newcastle gi sai gi area sida call gi demand se aroi bida England gi moi gi kano se Newcastle gi England gi atopa part sing da loina ma call sing je loina ma kal taw jani distribute taw jani aduna hoji call gi shortage orega le rame ba by the time Timothy reached Newcastle mana yobu matam sida call gi shortage se oibasda kai poraino hangboda call poraine haisida ta mayam je thumjana raga ina khunbadagi mayam dagi call piyo na mana adagi leirakpa maman je asidagi maman double da hengalaga mana yon ba sida zo demand je henmandana amok triple amo hengale ado zo tam khagi kano gi moi gi Ningthong Maharani le ma pham jida gi to job low ba khot pa mayam tawrak pasidagi mazina 78% hengat laga yon doine call je yon ba se loina maksetle mai ma daw je loina makset laga mana hanange mana sai pesa araiba ship mari gi pesa tingubudo ship kun muki pesa ho ma je phange si phangaga maz halaya sigi waje Newberry pot se da yore hare Timothy na sumaina coal do so like hot cake kana mayam na to pam da lo yare magi profit se 78% hengalaga yolabu mayam na leire aduga moine more demand book tawre khotle na tabs dagi ngasai gi elite sing ji di ben ji da thoma khange ba how haina no moi ma haise Newberry pot kano sida segi Newcastle sida pot kano call tharaga karamaina pisa phangino na moi se loire moi makok sari moi saraga masigi no pa se kamai tawdu no now ma se akhoi de hena pisa pai gi dore hit mare pisa ga mayam phangaga pisa do ekta barrel daga hapala ba money in a barrel kai nei matam bada money in the barrel hai se pisa gi business ta pisa phangu da loire bane asmari harau laga mai mayum yore da gi smana sagi eliting do thank you kaina mo ya da gi wa kanu ga champagne ga lairak na wine tang ba ga lairak ga pi na khotna moi sumna kandadi seriously asigi no pa je amu akhoi ge na paisa pai gi dore haina moi je mathaba gi yai bro phuna bro dore moi je brainstorming dore we need to do something masigi mi je kanu di tawraga we have to ruin him made mana khoi gi thak ta ina khun ba ma khoi gi thak ta yorok pu sumya ya roi le su hai de nu pa sina by 1796 Newberry pot is a problem ani le ahamba problems na stray cat mayam hoi hawdong mayam ko stray gi hawdong mayam ma ta moi de gi cities ma loe khambangam and one Timothy gi unstoppable success Adaisida moisna khalle mathang ji de khoi kai dawjige ne ngasai elite mayam merchant mayam lakpa khotpa mai singsina haibisda o phare ma do khoina ngang do thajaraga ji phogudi ma daw yari aduna mangonda pa ama kana tips ama pi yamna stupid oiba most ridiculous ma di lai khai tabrina dum logini aduna aduga will ruin him jini phare khoi ji gi Newberry pot ki stray gi hawdong mayam laibasiga aduga magi unstoppable kano siga success siga si je chai ju tek kano ju chai su ju tek ta ba lin ju si ba na si tawra si na moi je khanara kanda nupa ma magi marche na ma na lai la ga haire oh my mighty Timothy Dexter
nang kai nang pisa paire tina classy oi kholi ado nang exotic pets kumbas nang later kai no sini adagi Timothy sina kai no exotic pets ti sini mana European gi mi singse oina mak exotic pet amam loi leibani nang ka do gi later no sini ada mana ka adu de ka do ji ge sini mana ne ma se gi no pas na haire stray cat singse they are exotic pet ne nang loina mak collect tawro akoi sai town da leriba neighboring town da leriba loina mak tawro do nang na ka thammo and one day nang asi ji nang matang ji paisa pai do ni sini as Timothy ja haraure as ekiro hai je moi kana no pai je moi European nom da se mana European gi novelty jing nang di European gi novelty ki type ni na sana nang na sama European gi novelty mane khanjau nangi mansion nangi statue do lei ko liba do na hawdong jing je loina mak khonggat lo loin leiro mapu lei ba hawdong ro loina mak leiro aduga na yum da thammo kholo aduga matam ma lakani sini asma je haraure ma na hangai moi jigi pisa pai ba elite mayam sina mangon dang tang khak lan da banina ma sina kano stray hawdong mayam je loksan ba haure lei ba haure khudingi lei basna magi mayum zida magi lawn magi go down je hawdong ngaktangai hawdong lising manga taruk je lising taramuk je ta hawdong ngatangai ga magi nupis na tum hakulakpada hawdong gi mati ngata ga koi gi magi lawn zida ga leram doine magi nupis sawdo Timothy nang na this time nang kaino nang tawrisina ina Timothy nang khangpote novelty loina mak hawdong lei hai adu si hawdong jing je khar lera ga loi singakani hai moi loi singap toini hai hana haraga hawdong jing je lai ta hawdong gi makhong hamjan bagi manam nam thi bane khot bane ma ju tawrome adu asigi matam sida kamaina tawge sida Caribbean gi jaga khara da moi gi plantation moi gi sugar plantation adegi di atopa farm jing sida uchi gi problem je yam lakba mana ek hawdong option ma tha phara pasida ekta mazu mayum da hawdong mayam jin loiram ni ko mayum manung da gidi kazu mazu aru he doesn't know what to do now mazu khangdre ba Timothy ji ka do doina hawdong mayam jena paisa ma di hawdong ga je paisa ga je piram ne mayam jena ina khon ba jing jina hawdong do khanga tang na yolu kai na ga loina tang na lawrabani ko hari hana lupa maybe $10 piram ba hawdong ga je moina $15 da ga yon ba $20 ga yo ma loi le sha thamine ba adu ga di tham le kan da di pau smaina lai ni Caribbean gi plantation khara da red kanogi uchi gi problem yam lai khole do moina kanu season abdo chemical natraga trap season abdo kem kanadre khotre na hai bis dagi Timothy jina hai je ai gi hawdong jing je mana hai je expert rat catcher na maming tholagi na haraga mana hawdong mayam je pula mai gi ship ta hapjale mon de 10,000s of them hapjalaga Caribbean da pura chatoini aduga Caribbean ne yorakanda mana kamaina marketing tawi habaje expert rat catcher hawdong je da was effective oire by luck aina is luck laiba mi ai je adu zum te yango aduga asima wari ni ko hawdong je ta moi ngasai gi sugar plantation adegi di oil plantation cotton plantation gi mi mayam jina hawdong je munarak to ni moi uchi mayam je lawna honabda aduga mana hadak su hawdong ji ju mana laiba mamman jida ida mana $15 da laigi je mana 50 da yoleba yon base mapu jing jina munare ba kai giro da moi gi plantation do gi plants do soktra ga lorena and then again he got a profit he got 10 times magi mana ngasai invest ogi ba hawdong laiba da invest laiba je 10 times amu phangi asigi pause muktare ma mu hale harau hale Caribbean dagi sai noi mayam na hawdong do layo haibdo ai tawong khangam da bne do ai na pure ai pesa pamena now moi ge ina khun ba jing je ngangning moi je wa ngangning de they were like so irate moi they were so angry moi tina sorry moi ai de je ai wa ngangning de moi jing je because now Timothy se moi de gi pesa pai ba hengale hojiki Timothy gi paisa se hengalakpadagi moi dagi neighboring sing kai singna khaga ma je uba hore they started respecting him
in some certain level ko ai di moigi hek moigi makpagi na taba level kharada adagi ma ase paisa je mayam lairabani na mana khali je ai paisa se kitang enough nate I want respect sini adoga magi respect se karino haibada nobility oiba ai di royal khagi royal family daga pokpa noble family daga pokpa asi oidoine na ada man haire phare noina ai je sumaina gentleman ama oina accept tawdramina ai lord ama oirani na lord ka haina moigi lord adu ada ka habje kai moi england gi chanabini america ri chanabina te ada mana america da chanajaga su mana masa se ai lord ni han haraga call me Lord Timothy Dexter haina mi kudingi haire mana me mi thengnari kudingi Lord Timothy Dexter ne na haire ma haise every mayam singjina mana dum haira ga di adum catch up torokane na adagi mayam singjina Lord haiba pose America da di ning thau maharani leitamina adugumba Lord Duke ngadagi Duchess ka do leitamina mayam singjina masi angau nu pa jina mathanda Lord ka kausina kari kino kolino haira ga amu na mu ma ja mu yeng bidaba adagi mana phare noina kaudrabanina ai thanda izarani na mana magi mention gi mathak sida Lord Timothy saraga Timothy Dexter's man and hat hadi mention ha thameba aduna mana ije mayamna muming na lagadi paisa do payam je power la mina Lord kaudadi ma khummoena hojiti Lord Timothy je Newberry port ki amthina notorious oiba citizen ama magi business ki success singjina masi adum hena atopa me kanu tongningi di successful businessman haibagi mingdo phangningbagi venture tongningi adagi ngasagi aristocrat mayam jana su hai masi kwaidagi apangba nupa je idea ma piraji kwaidagi phataba idea am piraji karimbo kanloi doba bible gi matang da hairasi sini ada sai moi hai khoina hai ogna nai ama kana nom chatlaga hairo na sai magi never ama lei pesa de pai ba doga sai gi kano ji gi success de am songning ba ada mana sei Timothy nang kanom ta bra sini kaino hai je hai kano de American South rom da bible yam kaino yam wale hai yam daka tai hai moi do bible pa me hai chumbra sini Timothy asin kilo hai je moi bible daka tai ro hai daka ta Bible lusu khajikara kanate thina draka moina yam thina daga daga janina are Timothy je oh moi Bible pa ma ba they will have it sini moi Bible pa ma de moi phangni na mana khangda baje South America matam sida Christian amata oideba kana bu Christian nate aduga they were like moi hanagi la moi tongan ba umang wamangi lai khoirmaga leiba party ne adu sai businessman do na do hai na ma thajaraga hekta madugi matam sida Timothy jina Bible jigi thina bo hona bada ta loi bani hai hekta moina moi adai dagi Bible jing je thi baje mana loina mak lei do ne Bible je church kana church dagi dukano dagi shop dagi dukan no kan dagi loi lei basida olak ta na South America jam tina chaw hom phamni ko aduna mana new mas England daga chatoini England daga chatlaga England gi aphangba Bible mayam je lawraga loina moigi adudagi Bible je haidi phangakta dana amuk kano sida church chatlaga noi Bible do ai laiye khotke na mu Bible jagi lai to lairaga mana Newberry port sigi magi ka kano sida jaha sida hapaga holaga mayum sida pudoini adai nga sagi Bible je lai maji adudagi amu pelak tadana magi Newberry port ki atopa US ki state atopa singida magi mi thadotuni thadoga noina phangba Bible ngai loi porona mana Bible je longmandana kamai toge habsida church ki mi singje moigi service tongna bo hona bada Bible je wainai adoga Sunday class obusida Bible je laitadana memory dagi ningsangaga larika takpa hawrabani aduga baptist tawagi moigi baptize tawagi ceremony sida Bible je laitadana delay ga tawi haiba aduga mana mai mayum sida magi warehouse mai mayum gi sida the Bible je to moigi Bible gi kanu ongrabani ko library ga ai je khajekra ke pe kuchawama moi asi ubas da moi adugi never jing moi gi town folks in noeba masigi no pa jan takti makok pura ngaure karino mana Bible je
loina mang chatana ladies bu kholi joina mai nu pi sina hai je ai bu kai no jokhung bu sang yan de chakhum de jo library nga kan nga da bible nga ta ma pa na out how to sang mo de la kan library nga kan nga ta bible nga ta kari no nang dawi je na ma asnang khangpote investment ni da hai ba adagidi adumaina lairinga gi tang hata ni ga phajala pasida south no American south ki moi sigi south American ki size da Christianity je kan na jakhut pahore haili moi preacher mayam chatpa missionary mayam chatpa khotpa jingjina tamna chatpa hora ga moi gi church mayam je moina habado napi dong na pokhai church mayam je South America ki matam je ta poina ma pokhai ra ga every 10 block chatpa ga church leba and this all the church need bible de karai no amma jina loina lesson thamam ni ma kai su khangpote maya jumaina smaina South America da laka na bible gi laka ni haje adagi di mayam jina ta pa hore bible je kana da lei kana na lesson thami Timothy Dexter ana tarak padagi di mayam ji request thare moi suna kandagi father mayam na adagi moi the your eminences ka have mayam sina thara aga moi la aga lei gen haraga masna yon ba hor padagi de actus maina Timothy Dexter na bible yole na tab dagi mayam je hupsalak toini hupsalak pasida mana price ridiculous amount de yole mana legi ba bible gi maybe my specific kanu male rangani ko adubu mana kamaina yoli bible amamda percentage se 120% hengal ga yole and still people bought it and now nobody can stop him majna the bible sing the noise it kare mat lem the guy and they still demand but Timothy na is enough the like the si katana collection jena adagi ni maze moina nga sai poi hai de yam tina stupid oiba idea pigen na piruba ma moido maya ko makale hore Timothy na once again paisa yam profit to margin dom tigi nguna mana bible amamda percentage samaga hena something chamaga plus the yola ga dikayam no yo Timothy tin haraure ko ma hoje one of the mana Kwaidagi richest person ore Newberry port ta adaga ma se amula ga mana usigi ina khunba elites mang ge ja hire noi mathangda topa tips lai bra kholi bra na dong sai gi ina khunba aristocrat mang de tin saungning ga lai bani na we don't have any more ne kaim lai nang Timothy nang yare we don't have any more nang gi success to nang adu na you should be happy like that kai no moi ji loina mang moi na taw khuding mang mai gi oina amadu gi Timothy gi ona mang loina phale ramina adai sa moi the merchant ma yawe khara clever oi mama man hai Timothy, I do have a suggestion. I don't know yaga da yaro idra khang disin. Timothy chara ore ngai suggestion lai habsa. Kaino sini. Mana nang whalebone khang bra. My why don't you buy the whalebone? Asigi Newberry port ki whalebone. Whalebone je huzipudi ma kanu se man kitang tai. I'm very sure whalebone je. Tina man thanga kani sini. Ma hai oh whalebone. Okay, kada ma kai mai ni just nang whale legera na jaga whalebone legera to Timothy sa aurau lai la aga mana sagi moigi jahaz tham moigi ports de lera kanda nupa ma lera me do kanu sim jahaz ta captain je mana ai whale ma lege sini kanu sina Timothy sina da mana my dear Lord mana whale heta leiba yar we nang crew da katai nang jahaz da katai aduga nang marak nang hujiki whale je nang chatlaga nang fishing tawdoi an hai aduduna nang heta whale lobdi yaroi na adai ma se Timothy jinga tawa khan tawraga man amasna wangang baloi jungai da ngai ko do nangi sigi boat ki maning sida ango mayam lari je kainu sini ana captain nung sagi ship to captain na sidi whalebone ne akoina whale do processing lo mai gi matong kai gram processing lo raga arimba we kanu mai gi saru le hobane na si jina kai dogi sini si ji di man kaimbo value yaw do bane it's very cheap ado khoina smaina crochet gumbas kanu to da sem ba khop da pi bane khot bane na hai ada sai Timothy jina cheap oi aduga crochet ni habes na mana okay nang nangi kanu whale kanu gi bone sing je ai loi lai rege sini Captain eba are you sure city madi city kanu value kem yaw da bane nang legi hiro na haisna yes nangi araiba whale bondo ai legi khot kena
adega harau ngasagi kanu duzu captain duzu bulk oina yole na hangai di lebi o yara dana hundok pa ngata ne anambana moigi ngasagi crochet kumba semba khotba mi jing de yon banatana adegi kanu sina leigen haraga loine leiraga newberry pot la pa whalebone khudingi Timothy gi mayum se lak to ni ada mai gi Timothy gi mayum sida garden car ko sangari maya whalebone je puraga whale gi saru je pura lak pasida mayam je tanga ab moi dai ang hina si ma tak ti pungla kanu pura loe na makok pung loi re sigi nu pa je asi dagi hena ma kai na mang doino mana whale na zuma manju yaw da ba saru ji bu leiraga pura la isi bona adubu every merchant moina saina moi atopa mafam dagi tarakpa saina Timothy ko ba businessman amna whalebone lay je tabasda la ga whalebone je Timothy da yoni Timothy na lona leiraga magi warehouse agi magi garden ga je whale gi saru ngakta moi graveyard olamni ko moi saru mayam gi aduga asigi tawraga now Timothy se kai dawduino khangre whalebone je yamanna matu go su khanare ma je matu sina haije ai mapam bu thong amdre apum masa manam ni sigi saru jigi manam sinaina adu ngasiki matang gi timing sida mungu so mu hit mu la ka doini as usual mai gi mayum da ngasagi whalebone mem do matam ri khara leire mas to bong khangre adum thamme aduga France ta nupa su nupi su crochet set pagi fashion ama kanna sakhala aga asigi fashion jizu America yorok toini America si yoraga everybody was wearing kano je crochet se karina semi whalebone gi crochet si mayam na demand lai greba adagi mayam je liner raga hekta moina mayam na kano haina France moigi French fashion naina adodana sagi France da lakpa kano sina iraisina America yaure America dagi atopa mafam loina England gi mafam yorok pasida hekta whalebone je demand lakpa hawra mai matause demand lakpa dagi hekta mayam jingsina araiba loina mag whalebone je laira kanda last moi je paw am tare Timothy Dexter gi mayumda there is thousands and thousands of whalebone piled up na dagi Timothy je paw je phangi haide sumaina mayamna whalebone je pamena adai ma whalebone je yon ba hore yolaga matang yolaga maman je hengala ga yon badagi mangi sai mana invest ogiba paisa dagi kun thongna mutongi again he became richer now moi atopa je ina kun bajing je yare mko thakale wian kai karimbo haire ro sigi nu pa je koi karimbo haire je koi haiba kudingi kano tau leire kwaidagi phataba mayamna bu haiba haureba iskimo da kano unyo laga profit su phangdobo nupa ne sigi nupa je na magi kano se na mai luck se na adagi moi kano sing sina give up tawre aduga moi gi kano da lawdaga su they give up and because Timothy jin has kwaidagi paisa paiba kwaidagi powerful oiba je oi moi ni newberry port masi paisa je laimandana kaidau jige na magi andaraktre magi legacy je kai oigini aina haingwai aigi legacy je kai oidino khotoina ada mangona idea ma stuck tawre ma haise aise sire hairage aduga aigi funeral ama taholagi aduga ina lor alerage aduga body ma hapsalage na sigi funeral tawbasida majina lolaga thongnau da yengdoini ko aduga maje siba aduga karai de body ma poraga man hapsalaga mayam jingjina maigi respect piba lakpasida mana pakthada yengmasida maigi nupi se Elizabeth se mana kappaje mana hek pamba mawung da kapta bai tare ne hairi adu thina thamoi sok pagi mawung da kapta basida masem songning ek tukano sidagi adi maje do jikti sahi ju yamna ne mase saunningaga mayam jingduna maigi sibagi respect piringa sida Timothy jina jigi thongnau da lumma leram se ki chongthora ga maigi nupi sida nang yam kamning da bra ina sibase yam kamning da bra har mai nupi je mayam mamang da phudei sigi matung da gi mana mai nupi je pamdre nungsidare aduna ma je sire na I mayam da loi hairani sini siju sidabida adagi mana stong ko chala ga haire aigi nupi Elizabeth to sigire khot karena mayam jingje asnoi di noi di mai funeral taw roi tro kholo ra hai man taw roi mana aigi funeral da
kaptabnina masu si the funeral da ko mana kaptabnina tawroena aduga mayam singina ma dum pajide paisa nungsa paramina ma unala pasida mana mai nupi sidi mapana di loi sire haraga Elizabeth sidi sibu khadi siu sipote ada moine lak pasida Elizabeth sidi dum koisa satla kholaga moine da ising thaptana khotna lai basida mayam singina Timothy Lord Timothy nang na di nang nupi sire hai but Elizabeth sidi lai sidi ma koisa satli sidi hai aduga mana hai nai kaim khalu no asida koisa satli ba se Elizabeth ki bhut ne Elizabeth ki spirit ne Elizabeth ki bhut ne kaim khalu no na hai and he was so influential now ma se tamtina powerful oi ba pesa pu ge lakwa da phangma khot pasina mayam jena Elizabeth se sire hai je accept tawraga Elizabeth was seen as a ghost mai nupi siju si da ba je mayam jena bhut ne haraga oina accept taweba Timothy jena sigi matung dagi ma se tawbum khangladana ma hai je ai music success oire pisa ai mu aina I am the most richest man in Newburyport. The my kadong khan the my say oh I get experience ki matang da I ka no ma even pay and haraga mana autobiography me e maming sina pickle for the knowing one side hauji phawa mi sina kanambong na understand tong ngam dri de cannot kari gi no mana knowing for the pickle one I say pickle one I sina kari no ha bi kanambo kaim khang de adoga sigi lyric sta page kun mari yawi ko page kumari sida karino is amata khangde banan ekta kano spelling mistake adagi di punctuation jo amata yawdagai mana I doine kano se huziki lyric se aduga publish tawdoine ada magi huziki publish tawbasida mayamna nungai bagi chang hadi kaya tare ne lyric se adoki matik iti yadreba pabasi am thina kaimbu karino khangdreba decipher tawba ngamdreba mane iriba pause kan mane iri se kai noise adubu mayam jina sigi lyric se laidoine among there will be this book is going to be in demand kai you know funny oi bagi mayam na khali je ma sigi lyric laibe se yamna nokning ba yam funny oi position amne khalaga mayam jina laidoine ba later matungda magi ngasagi lyric manung sida question mark comma full stop amate yaude ko punctuation amate yaude ada mayam sina criticize sore lyric even in iraga kan punctuation jo amte yaude ko tena si matungda gi mana second edition gi lyric ama mana mu second pickle for the known ones gi second edition ama phongi sida same asagi illiterate oiba rambling mayam atuba gyan men ta do mayam iraga last page gi asida ya kari tawge sida mana loina punctuation ngatang comma adagi di kano question mark adagi di full stop adagi loina ma exclamation mark ke loina mak iraga mana haise last wording am spray wherever you want hadi noina apamba asigi punctuation mark mem je loktho aduga noina apamba mafamda mai lyric sida hapona haraga and this book also will become viral you know my am sigi lyric si nungning gi nungai ba yun label sigi lyric magi second edition gi book se publish tawraba matung 1806 ta 1806 ta kano se Timothy se masagi anabam da sigrani actual date aduga my am na maji hoji phoba America gi history da the luckiest fool ko the dim-witted the most stupid person who gets the crown of the king of the ningthau amagi crown nongna kwaina pisa pai ba crown nama phangibne haino ji phobu khangnei mayam na ai wari ji thajadraga ju Timothy Dexter na dum thiba dum tholakani ai bu ahamba taba matam da sigi wari se ai bu thajaramde but luck hai ina khale thajar kanda sangsar se angang ba wari me am lai je odu mayam ai ki sigi matang da ai wari sroi sanjarage mayam na ai wari se nungaragadi like to view share to view subscribe to view mathangi wari do mu thengrase bye